Ratata. Dremide bin, boune dzin de Bulo. Pout-ithre que vo rèné chon pieu pèjubie que vosre dzoa. Vo fithode le tabac, le tambour de tota la Chuiche. Du Bâla a Dzeneva, in pachin pe ti le tchinton, i chon arouvâ inque vo po trè dzoa. Trè dzoa de fitha é de galéje rincontre. Chi l'instrumin de mujica l'è can mimo bin utilo. Din le vio tin, avu le trompète, din le bataye, i tsanpavan le pouro chudâ ou fu, tambour battant que dejan. Ire tchachon de li alâ, é bin chovin po pâ revigni. Ou dzoa d'ora, l'è tchemé po le piéji. Tote le chochiétâ de mujica l'an di bale bateri, du la pitita tchichetta a la grocha tchiche, i chabre on mache de gueleniche, de tamborin é de castagnette. A la fanfare de mon velâdzo, din le j-an 30, on tamborinôre l'è chobrâ chélébro. Ire a non Hilaire. Ire farmo bon po menâ che badjette. Chon pieu gro piéji ire d'alâ in répétichon. Chon chorènon l'è chobrâ gran tin din le mémoire. Ratata. Bala fitha a ti. Ratata. Dormez bien, bonnes gens de Bulle. Peut-être que vos nuits sont plus paisibles que vos jours. Vous fêtez les tambours, les tambours de toute la Suisse, de Bâle à Genève, en passant par tous les cantons. Ils sont arrivés chez vous pour trois jours, trois jours de fête et de jolies rencontres. Cet instrument de musique est quand même bien utile. Dans le vieux temps, avec les trompettes, dans les batailles, ils poussaient les pauvres soldats au feu. Tambour battant, disait-on. Il fallait y aller, et bien souvent pour ne pas revenir. Aujourd'hui, ce n'est plus que pour le plaisir. Toutes les sociétés de musique ont une belle batterie, de la petite à la grosse caisse, ainsi qu'une quantité de grelots de toutes sortes, de tambourins et de castagnettes. À la fanfare de mon village, dans les années 30, un joueur de tambour est resté célèbre. Il s'appelait Hilaire. Il était fort pour mener ses baguettes. Son plus grand plaisir était d'aller en répétition. Son surnom est resté longtemps dans les mémoires. Ratata. Belle fête à tous.